no tšau. Teeks vahepeal väikse tuuningu saate ka. Minu selja taga on BMW M340i, 3-liitrine bensiini turbomootor, rida 6, 275 kW ja 500 väänet tehasest. Plaanis on siis panna ta dünosse, mõõdame ära originaalvõimsuse. Seejärel vahetame ära tal summuti keskosa, teeme seda natukene vabamaks, vaatame, kas saame autole häält juurde. Siis paneme teda uuesti dünostendi, Viljar teeb siia uue seadistuse, vaatame, palju võimsust saame. Ja siis ma ise lähen mõõdan ära ka kiirendused originaalina ja pärast siis modifitseerimist, vaatame, kas saame ajad paremaks. Loomulikult siis näitame teile ka seda summuti vahetust ja võrdleme häält ja lõpus siis teeme kokkuvõtteid, et mis tulemuseks on. Hakkame tööle. No nii, hakkame siis kiirendusi mõõtma. Teeme kolm katset, kolmest parim läheb kirja. Mõõdame ilma launchita, panen lihtsalt gaasi põhja. Hoiame tingimused samad. Käigukast on drive peal, Resim Sport Plus. Ja kütust on üle poole paagi. Esimene katse läks. Katse 2. Katse 3. Ütleme nii, et 4,6 on siis stock auto parim tulemus. Salatöö. Vaata, Mallart rääkis, et ta hakkab bemmi tuunima ja siis paneks siin summutid ja tehakse softid ja värgid ja nüüd ma vaatan, töö käib, vaatan, piilume. No kuitid, mis toimub? Lisa. Helisüsteemi panete? Me ei pidanud ju helisüsteemi paigaldajad olema, aga tuleb välja, et oleme. Läheks jääb ikka vaja. Paneme siukse keskosa, mis on vähe paremini läbi laskev ja ilmselt tuleb heli ka juurde. Võrdleme nüüd seda, mis siin oli. Ühesõnaga, see osa jääb originaal või? See jääb originaal, jah. See keskosa siit. Eest kuni siia ja erinevus tekib siin. Ühesõnaga, see seks kaub ära siit. See seks kaub ära, jah. Seda pole vaja. See on piirav siin. No jah, aga meil on Orse Powerit vaja. Orse Powerit on vaja ja siis meil on vaja ka soundi. Häbi sõita muidu ja peab määltid. Tegelikult on päris vaikne. On küll, jah. Väga vaikne on, jah. Isegi veide. Oota, aga nüüd oli see teema, et sa ütlesid, et kõlarit peab hakkama upgradeima, kui sa selle ära teed. No, seda vaatame hiljem. Alustame sellest. Aga vaata, siin on ka selline väga imelik tüüs tehtud. See on jah, vaata, siin on ka see lõmmi löödud. Aga ta tuleb üle tala uus või? Peaks tulema. Tuleb illest, jah, ma arvan. Ei tohiks probleemi olla. Thank you.
saladus, et ka see auto tahab kütus saada. Paneme Alexele 98 baki. Siia nii kõige paremini ennast kinast päästanud, et hangime ära ja sõitame edasi. Aeg on jõudnud sinnamaale, kus auto on saanud endale uue summuti keskosa ja Viljar ja Lauri on teinud uue seadistuse. Taaskord on siis minu ülesanne need kiirendused võrdluseks ära mõõta. Aga ütleme nii, et vahepeal on päris palju aega mööda läinud ja meile siia on Eestisse tulnud väike talvepoiss. Ja samuti on seetõttu alla saanud autole lamellrehvid. Ehk siis loo alguses püstitatud reeglid, et püüame hoida tingimused samad, siis noh, ilmselgelt see ei ole enam võimalik. Aga ehk seda huvitavam on, hetkel on ilm siuke 0 graadi juures. Vaatame, mis need ajad tulevad. Kas auto on võimekam, sõidab kiiremini kehvemates tingimustes, sõidab sama aega või siis on veel hullem. Eks me näe. Nii, katseks. Let's go! Jalipä. Katse 2. Viimase katse teen drive'i peal, vaatame, kas on vahet. Let's go! Ei olnud. Pigem aeglasem. Nii, prooviks selle launchiga ära siis. Olen tulnud siia enda laua taha, et teha siis BMW-st kiire kokkuvõtte. Et originaalis tünas mõõtmist tulemused 291 kW ja 586 väänet. Tulemus mõnevõrra parem kui tehas lubab. Et see on siis mootorist. Ja ütleme nii, et BMW M-mudelitel ja Audi SRS-mudelitel on see täiesti tavaline, et võimsust on rohkem kui tehasest lubatud. Et tavaliselt see võimsus, mis tehas lubab, jõuab reaalselt ratasse. Ja nii on täpselt ka selle auto puhul. Aga igal juhul pärast summuti keskosa vahetust ja seadistamist saime 361 kW ja 717 väänet. Miteks seda siit näha on, aga graafikuga teile. Nii, ja kiirendused originaalis 4,9 sekki. Ja pärast tuuningut siis 4,24 sekundit kõige kiirem. Aga noh, nagu panid tähele, siis vahepeal tuli talv ja me ei suutnud neid tingimusi samasugusena hoida. Nii et igal juhul libed, aga ma arvan, et vahe on olemas ja kui saaks seda kuival asfaltil mõõta, siis see vahe oleks veel suurem. Ja üks launchi mõõtmine ka 3,75 nullis sajani. Nii et üldsegi mitte paha ja seal oli ka ratud ringi kogu aeg. Summiti osas nii palju, et hääle saime paremaks. Väljast on seda häält hästi kuulda. Sees ütleme nii, et kui kruisida on täpselt sama nagu enne, mis on tegelikult igapäeva autol ülimugav, et ta ei lärma sul ja ta ei väsita sind. Kuigi noh, kiirendades on seda häält ka salongi rohkem kuulda, kui ta originaalis oli. Ja mis siis veel? Ütleme nii, et
tänu sellele lisavõimsusele tundub see auto, ütlen, palju kergem. Käiguvahetused on kiiremad, sujuvamad ja ütleme nii, et üleüldine karakteristika muutus paremaks, et sa tunned, et see auto ei ole enam nii raske ja ta on võimsust minna. Et kokkuvõttes ma arvan, et sai väga lihtsate tuunimistega selline täitsa arvestatav võimsus ja täitsa fun auto, millega igapäev sõita. Nii et teeme ka tulevikus kindlasti selliseid saateid. Pane subscribe, like ja järgmist saadeteni. Ciao!